Horas di hita bangso Batak. Santabi godang ma di damang dohot dainang, di angka natuatua niba, i ma raja panuturi dohot angka pande hata di adat sihabatakonta. Marhite video on, hupatolhas ma jo saotik songon parbinotoan taringot tu adat sihabatakonta. Terkhusus ma jo tu goar-goar ni adat perkawinan na masa di hita halak Batak. Alai andorang so hupaandar dope songon saotik pangantusionku, ala ramba na potpot na so piga tubuan lata, ala jolma na poso dope ahu na so piga huboto suang hata dohot angka ruhut-ruhut ni adat sihabatakonta i. Jumolo ma ahu marsantabi tu angka raja panuturi dohot angka pande hata na adong di hita bangso Batak. Molo tung hurang lobi pe songon angka hata pandohanku di bagasan video on, asa denggan ma dituturi angka natuatua niba marhite angka komentar, asa adong na gabe songon siingoton, songon pedoman di na laho paihut-ihut adat sihabatahon i angka hami sundut na umposo. Ia angka goar-goar ni perkawinan na masa di hita Batak, parjolo sahali, poin pertama, i ma na mangulahon ulaon unjuk, bengna sian adat na gok, manang dialap denggan ma siboru muli. Ia ulaon unjuk, ulaon sidua bona hasuhuton, i ma suhut paranak dohot suhut parboru. Di suhut parboru adong do i dadihan na toluna dohot angka sihal-sihalna. Nang songon i di suhut paranak adong do i dadihan na toluna dohot angka sihal-sihalna. Molo digoari dialap jual, na marlapatan ma i, di alaman ni parboru do ulaon unjuk i diulahon. Ala paranak do na ro mangalap parumaenna jala mangalap dengkena marhite ulaon adat na gok. Paranak ma na mangambangi parboru di ulaon unjuk. Alani do parboru do na gabe bolahan amak. Na paduahon i ma ditaruhon jual. Molo didok ditaruhon jual, na marlapatan ma i, di alaman ni paranak do ulaon unjuk i diulahon. Jadi parboru do na mamboan dengkena tu huta ni paranak, na pahuta boruna tu huta ni paranak marhite ulaon adat na gok. Jadi di huta ni paranak do diambangi paranak parboru di bagasan adat na gok. Na manguduti muse i ma na mangalua. Molo na mangalua, adong do mengna piga rumangna. I ma na mahinturun. Molo digoari mahinturun, sian dos ni roha ni sipangoli dohot siboru laho mangalua, olo ma i sian tano parserahan, manang diluahon sipangoli siboru sian huta ni parboru, alai ndang adong keluarga ni siboru na mamboto na diluahon dohot angka Donganna pe ndang adong na mamboto, donganna naposo. Na mangudut tusi muse adong do na mangadua Mahuepe. Molo digoari Mahuepe, on ma na digoari na Tangko Raja. Na marlapatan ma i siboru muli, denggan do i parmisi tu angka donganna naposo, jala adong do i molo angka na masa nuaeng, denggan parmisi sian keluargana, olo jolo diupa keluarga ni siboru muli laho borhat mangadua tu huta ni Sipangoli. Udut tusi muse adong do na mangadua mangabing boru. Molo digoari mangabing boru, tontu na mangalap paribanna do. Alai Sipangoli do siboru muli, nang pe boru ni tulangna dibuat ndang adong na laho patupaonna songon somba ni uhumna. Jadi diabing Sipangoli ma siboru, i ma boru ni tulangna, diluahon ma tu hutana. Udut tusi muse adong do na digoari na manggogoi. Molo digoari manggogoi, marlapatan ma i ala naung angka sala langka naposo, sidoli dohot siboru, gabe songon na gabe pajolo gogo dohot papudi uhum, gabe diulahon angka na so uhum, gabe dilangkai sidoli siboru, gabe sega. Alani digoari ma manggogoi, pajolo gogo do Sipangoli, jala siboru pe gabe manuntut. I do asa digoari na manggogoi. Udut tusi muse molo na mangadua adong do parumaen di dosung goarna. Molo on ndang haru apala masa be di partingkian on. Alana songon tarsongon model ni Siti Nurbaya do on. Ala tarutang natoras ni siboru, gabe siboru ma dibaen paranak, ditudu na gabe parumaenna songon tobusna. Alani molo di masa nuaeng ndang pala haru diulahon jolma be nuaeng, alana nunga di bagasan holong dohot adat i pe nunga adong songon na sada hailaon, alani nunga Kristen be hita ni nuaeng, nunga marhaporseaon, ndang boi be gabe songon na mamaksahon gabe binaen tobus ni utang jolma. Nunga ditongkahon angka jolma sinuaeng be. Jadi udut tusi muse adong do goari perkawinan na digoari pagodangkon. Molo digoari pagodangkon, tontu na mate mangkar ma sada ina di sada rumah tangga, gabe patipu lulu, mate ma parhalanguluna. Dung hera sadia leleng, ro ma anggina, anggi ni na marujung ngolu i, manopot keluarga ni angkang boruna dohot angka anak ni abangna. Alani denggan ni pangalaho ni ina na matipu lulu on dohot anggina na doli-doli dope isarana. Olo do alani dibahen ni angka roha palilung gabe roha tarjolbung, gabe tarpangan roha, i ma ina na mabalu i, gabe olo imana dioli anggina muse, dipasaut tu anggi ni amantana naung marujung ngolu i. Jadi na marlapatan ma i, anggina on ma na pagodang-godang anak ni hahana ala nunga marujung ngolu hahana. I ma lapatanna molo digoari na pagodangkon. Udut tusi muse adong do perkawinan na singkat rere. Molo digoari singkat rere, i ma na digoari ganti tikar. Ala marujung ngolu sada ina mate mangkar, i ma na digoaranna matongkas tataring, marujung ngolu sada ina. Jadi dung hera sadia leleng, asa adong pature-ture anak ni angkangna, adong ma muse anggina na anak boru, gabe olo muse dipasaut angkangna na mabalu i, gabe ganti rere digoari, ganti dongan sapodoman, ganti parsonduk bolon, alai sian sada simatua manang sian ama na martinodohon dope. Jala somalna molo na ganti rere, na singkat rere, molo dung saut siboru muli anggina on dipasaut angkangna, sai dibaen do molo holan sada anakna na ditadingkon angkangna, ndang dipanggoarhon, alai adong do, molo adong do dua manang tolu, gabe anak siampudanna i do dibaen, gabe dipanggoarhon anak ni na singkat rere on, anak ni anggina na disautanna on. Udut tusi muse adong do perkawinan taringot i ma na mangkampi. Molo digoari mangkampi, sada ina na mabalu disauti sada doli-doli manang na ama naung mabalu, alai ndang adong hubungan kekeluargaan. Jadi ro imana mangkampi tu keluarga ni sada marga, ala mabalu inanta i, gabe diluahon inanta i. Tontu molo dung diluahon, mago ma tarombo ni inanta i sian keluarga na tinadingkonna. Jadi ndang berhak be inanta i laho pagodangkon ianakkonna dohot di angka arta ugasan ni amantana na parjolo, i ma naung itadingkon, alana manguduti laho mangihuthon tarombo ni keluarga ni hamulianna na parpudi nama ina i. Jadi hak di anak dohot angka di arta ugasan ndang siparsidohot be ina ala nunga laho tu keluarga na asing. Udut tusi muse adong do perkawinan na digoari mangkabia. Molo digoari mangkabia, tontu adong hubungan kekeluargaan. Sisada ama, ama martinodohon manang na ompu na martinodohon. Isarana adong ma sada ama na mabalu dohot ina na mabalu gabe dipadomu. Jadi dihabia ma manang na angkang boruna, marangkang boru manang na maranggi boru, gabe dihabia ma. I do asa digoari mangkabia. Udut tusi muse adong do perkawinan na digoari manggantungkon hohos. Molo on ndang pola haru, nunga tung jarang, alai hea do adong pinaihut-ihut na masa songon on caritana. Adong do molo di habatahon digabehon do molo sada ina naung mabalu asa unang laho tu keluarga na asing, gabe dijonoki hahadolina manang na anggina naung marrumah tangga. Alai molo ro mangida anak ni anggi boruna on manang na angkang boruna on, digantungkon ma hohosna. Jadi molo so olo do ina on, tontu paulak hohos ni bapatuami, paulak hohos ni amangudami. Songon i ma hata pandohanna molo so olo ina on na laho gabe parsonduk bolonna. Dung i adong do muse perkawinan na digoari mangalap tungkot singkat rere. Molo ndang haropa la masa be di masa nuaeng, la nunga hakristenon. Jala nunga adong hata pandohan, ndang piga sirungkas tumambore bonana, ndang piga jolma saut sinangkap ni rohana. Jadi molo na masa i ma na mangalap tungkot singkat rere, molo so marurat manang marbulung, ndang adong anak manang boruna, manang holan boruna adong. Molo matua sada ama dohot sada ina di na marrumah tangga, asa unang gabe mate purpur, asa unang manang unang gabe mate punu, asa adong generasi siboan goarna. Gabe olo do disetujui manang disuru parsonduk bolonna sada ama asa dibuat anggina, i ma maenna boru ni ibotona na laho songon singkat rere laho manubuhon asa adong anak. Jadi molo di sihabatahon adong do i, alai nunga songon na jarang masa terjadi nuaeng. Ala nunga Kristen pe hita Batak, nunga marugamo be, ndang holan Kristen, adong do nang angka songon Muslim. Jadi di partingkian on terkhusus ma jo nihataan i ma molo na digoari mangalua. Molo mangalua adong do, ala adong nangkin na mahinturun, adong na mahuempe. Jadi nang pe mangalua olo do pintor dipasahat adat na gok tu hulahulana, dipasahat adat na gok tu pamoru, tu hulahulana, i ma natoras ni siboru muli on. Jadi molo pintor diulahon do adat na gok, tontu holan suruon ni paranak ma pamoruonna songon na marhorihori dingding, songon na manastas dalan asa boi tarsongon dia ma na boi sipatupaon ni paranak on, godang ni sinamot manang somba ni adat, somba ni uhum, balga ni ulaon i sipatupaonna tu paranak, tu parboru. Alai anggo ulaon marhusip dohot patua hata ndang adong molo na mangalua. Alani molo ro i su paranak tu huta ni parboru laho marhata sinamot, on do na digoaranna marhata sinamot na manungkun utang. Jadi di tingki ro marhata sinamot manang manungkun utang paranak tu parboru, tontu asa boi dimulai angka pangkataion, sai baenon ni parboru do angka uhum tu paranak, ala nunga pajolo gogo papudi uhum sipangoli, i ma anak ni paranak i. Jala molo marhata sinamot paranak tu huta ni parboru, ala na manungkun utang do, ndang siparsidohot natoras ni, apala ni natoras ni sipangoli. Holan hahaanggina manang dongan tubuna do, boruna do borhat. I do na digoari marhata sinamot manungkun utang. Jadi tung marimbar i. Adong do ndang dipasahat adat na gok, i ma na mangulahon ulaon manuruknuruk. Molo didok manuruknuruk, patudu na tinangko. Jadi molo ulaon manuruknuruk, rumang ni ruhut ni adatna, holan patandahon dohot pataridahon parumaenna dohot anakna, naung pajolo gogo papudi uhum, ditopot ma huta ni natoras ni siboru muli on. Paboahon naung diparaja. Alai andorang so ro dope manuruknuruk, tontu adong do boaboa ni sian paranak, dipataru paranak do marhite panaruna, manang molo nuaeng ala nung jarang panaru, pamoruonna ma disuru, dipasahat ma songon upa suhut, jala di huta ni paranak tontu adong do songon na mangamai siboru muli di na laho tarpasupasu dohot di angka na marhata raja, Nang songon i di tingki di parsakna diluahon maresekesek. Jadi adong do muse na digoari mangumpashon diri. Molo digoari mangumpashon diri, amang inang, ndang dohot natoras ni sipangoli on, simatua ni siboru muli on. Jadi molo tung adong pe songon sitioptiopna, songon dalan na manopot hasalaanna, ndang apala harus diparbinoto dongan sahuta dohot angka dongan tubu, siksik do ro on. Diboan songon ganti ni lampet. Jadi on ma na digoari mangumpashon diri. Jadi molo sian adat na gok laho marulaon unjuk manang na dialap denggan, asa boi terjadi on tontu adong do proses-prosesna. Jadi molo tarsongon on, nga ala zaman i semakin maju, adong do angka na pajumpang di tano parserahan. Jadi di parserahan an do ditandangi, manang molo di huta ni siboru i pe ditandangi, parjolo-jolo adong do prosesna, jolo martandang molo ruhut ni asli adatna. Angka na masa di hasomalhon halak Batak, jolo martandang, dung i, dung ditandangi marsidukan roha, olo do siboru on songon na laho dohot donganna, manang adong gondang na poso di huta ni paranak, gabe songon na diririti. I do asa olo didok pangaririt pe sidoli lobi pangariritan do siboru. I ma na digoari maningkir sangkotan. Jadi ditongkahon halak Batak do molo siboru na manandangi sidoli. I do asa didok ndang jadi bagot tumandangi sige, ndang jadi siboru manandangi sidoli. I do na igoaranna ndang jadi bagot tumandangi sige. Jadi molo na digoari maningkir sangkotan holan sian angka sian huta ni paranak i do, dongan sahuta ni sidoli i do songon na mambuat informasi siboru on, tarsongon i do karakter ni sidoli on, tarsongon i do angka sipat do pangalaho ni sidoli on do, nang songon i angka natorasna, songon i do keluarga ni sidoli on. I do na idokna maningkir sangkotan. Jadi molo dung sae maningkir sangkotan, molo dung togu do holong ni roha nasida di adat sihabatahon, adong do na digoari na maroroan. Molo digoari maroroan, i ma molo tingki metmet ahu sanga dope huingot tingki SD marsiajar, sanga do olo dohot nidohotan songon i andorang so saut dope diulahon martanda burju manang martanda olo, i ma na maroroan mangallang pohul-pohul. Naposo ni paranak, naposo ni sidoli ro tu huta ni siboru muli. Jadi gabe martunangan. Tontu molo martunangan, adong ma na dilean songon tanda mata, adong ma songon tintin, manang songon mandar. Alai na jelas, molo siboru tandana tu sidoli, dipasahat do i songon mandar, manang na songon sapu tanganna, asa adong songon na tandana naung martunangan, i ma na maroroan, i do na digoari martanda burju manang martanda olo. Jadi molo nung sae martanda olo, tontu suruon ni sipangoli ma paboaonna ma hu natorasna di naung martunangan nasida, jala molo naeng marsangkap di dos ni tahi ni sidoli dohot siboru naeng mamungka pardongan parsaripeon, tontu paboaonna ma tu natorasna, paboa ni sidoli. Asa disuru natorasna i ma pamoruonna manang lae ni sipangoli on na mangalap ibotona manang na amangboruna, asa laho manastas songon na marhori-hori dingding. Jadi holan pamoruon ni paranak do laho tu huta ni parboru songon na manjonoki paranak, sadia ma na boi somba ni adat somba ni uhumna dohot rumang ni balga ni adat na boi siulahonon ni paranak marhite ulaon unjuk, i ma pasahat adat. Molo dung sae simpul na marhori-hori dingding, asa unang dingding be mamboto, asa unang holan hata husip-husip be. Tontu suruon ni paranak ma muse hal selanjutna, i ma marhusip, i ma na patua hata. Tontu suruonna ma dongan tubuna manang na mangantusi ruhut ni adat sihabatahon, manang na raja parhata rap dohot hahaanggi ni natoras ni na laho calon pangoli tu huta ni parboru, laho manguduti pangkataion hori-hori dingding i. Jadi sahat ma tu angka na tua-tua. Tontu molo dung patua hata marhusip, paboaon ni parboru ma tu angka hombar jabuna dohot dongan tubuna. Alai anggo hula-hula ndang pola dipaboa. Naung ro marhusip manang patua hata, i ma suhut paranak, pihak paranak tu bagasna. Jadi molo dung di dos ni tahi dohot di dos ni roha ni paranak, molo dung dirangrangi, ulahononna ma muse ulaon marhata sinamot. Jadi molo marhata sinamot na digoari, molo songon proses ni dialap jual manang ditaruh jual, sian dos roha ni paranak do i dohot parboru, on ma na digoari marhata sinamot na marpudun saut. Alana pasauthon hata naung dibuka tingki marhusip manang patua hata. Jala on ma na gabe siulahononna di na laho marulaon unjuk. Songon dia angka na dihatai tingki marhata sinamot i, i ma ulahononna di ulaon unjuk. I do asa didok hata ni na tua-tua, hori do ihot ni doton. Manang songon hata poda ni na tua-tua na mandok, soluk do sitiopon ndang malua siholomon. Hata do na gabe siingoton ndang muba-uba be di angka hata pandohan. Jadi molo di ulaon unjuk holan mangulahon nama i. Jadi molo na masa nuaeng, ala nunga ro hakristenan tu hita halak Batak, adong do memang songon perkembangan ni adat i gabe songon na dipengaruhi ugamo, alai pengaruhna tu na denggan do. Alani molo songon adat Batak dohot ugamo, sasintongna binahen ma jo songon pandangan sian au, dipartudoshon ma i songon ibaratna rel kereta api, kiri kanan, kiri kanan do dua, searah do imana, jala rap dibulusi kereta api on do. Nang songon i di hita hajolmaon, rap diulahon hita Batak do adat dohot haporseaon i manang marhuria, alai ndang pola haru dipadomu, searah setujuan, rap uli jala denggan do anggo ugamo dohot adat i di halak Batak. Alana nunga diparmudarhon halak Batak, i ma falsafah ni halak Batak dalihan na tolu. Alai dipasingkop ma i paopat, sihal-sihal ninna. Jadi molo di adat perkawinan halak Batak, sian hatoranganki, molo hurang malo pe au patorangkon, tarida ma i antong, i ma beda ni marhata sinamot dohot marhata sinamot na marpudun saut, marhata sinamot na manungkun utang. Jadi molo marhata sinamot na marpudun saut, na dialap denggan do i laho marunjuk, ndang diluahon. Alai jotjot do olo sai tinangihon molo mandohoti adat, di tingki marhata ni sinamot, di tingki dung ditangkasi paranak marhata raja, ditangkasi parboru paranak, di na ro hami rajanami laho manungkun utang ninna, manang parhata ni parboru mandok, sasintongna hurang pas do molo menurut pandapothu ma jo, dohot angka poda ni na tua-tua. I do olo gabe songon na maol diantusi hami sundut na umposo, dia do imbar di marhata sinamot na marpudun saut, dia do sasintongna marhata sinamot na manungkun utang. Jadi Jadi molo marhata sinamot, marpudun saut, tontu adong do na paihut hata, adong do marhusip. Ndang na diluahon. Alana ndang hea tarutang pihak paranak tu parboru, alana di jolona, di jolo ni parboru dope boruna. Ndang na pajolo gogo papudi uhum sipangoli. Jadi i do imbarna. Jadi molo marhata sinamot na manungkun utang, nunga pajolo gogo papudi uhum sipangoli tu siboru muli. Nunga diluahon, gabe tarutang ma antong. Adong ma dalan ni parboru, molo ro paranak marhata sinamot manungkun utang, jolo dibaen do uhumna, i pe asa boi diuduti pangkataion. Angka uhum sipasahaton ni paranak, baenonna ma i songon angka pago-pago manang na songon parsituak na tonggi, dipasahat ma i opat somalna i. Di ulaon manuruk-nuruk dohot marhata sinamot manungkun utang, opat ma uhum baenon ni parboru tu pihak paranak. Jolo pasahatonna do ungkap harbangan. Jadi ungkap harbangan sijaloon, molo songon di bona sogit, boi ma dohonon, on ma raja huta manang raja sisuan bulu manang sisuan baringin, on ma raja huta. Alai molo songon di huta olo do jotjot, i dongan sahutana, las i do dongan tubuna, i do dongan saulaonna. Jadi molo songon di tano parserahan on, molo didok ungkap harbangan, natua-tua ni huta tentu STM, i nama manjalo on. Jadi taringot parpeak ni di dia do luat ulaon i diulahon, di bona pasogit do manang di tano parserahan, angka songon di timur, nang songon i angka di tano ni halak Malai, di huta ni halak Malai. Jadi na paduahon, adong do patupaon ni parboru pasahatonna do i, i ma sangke hujur, sijalo sangke hujur, i ma amangboru ni siboru muli. Ala naung ditangko sipangoli na laho parumaenna hian. Jala molo di ulaon ucuk panandaion, on ma sijalo upa parorot. Alai molo na marhata sinamot manungkun utang, on ma amangboru ni siboru muli on, na mangalap namboruna ma sijalo sangke hujur, alana anggina do i, maenna do i, naturan na laho parumaenna dibuat na so pamotoan ni si sangke hujur. Jadi on do na gabe parorot, molo digoari parorot panandaion di ulaon ucuk, ndang na marorot tingki metmet siboru muli. Alai sai dipodai do anggina, dipodai namboruna, jala namboruna do na jonok, asa unang tuit sitara tuit, tuit pangalahona, unang gabe tarjollung angka pangalahona dohot angka parlangkaonna maradophon sidoli. Jadi na mangudut husi muse sialabane, molo didok sialabane, astoanna disi dongan sahundulan. Jadi molo dongan sahundulan, molo songon di tano parserahan on, ala nunga adong dibentuk angka punguan-punguan, tontu dongan saulaon. Molo sialabane on dongan sahundulan, dongan saulaon. Ise do dongan saulaon niba? Jadi ala songon di tano parserahan on, ungkap harbangan ketua STM manang dongan sahutana, tontu dongan sapunguan ni marga. I ma na digoari sialabane. Alana arti ni sialabane, i ma dongan saulaon, dongan sapunguan di tano parserahan i. Jadi molo songon di huta, i ma dongan tubuna, tetap do ungkap harbangan tong do dongan, las i do dongan sahutana, i do dongan tubuna. Molo di tano parserahan, alai molo di sada huta bolon, alai molo songon di huta Lumban, ala nunga bercampur baur disi na marhula-hula boru, nunga adong angka panginsolat ro tu huta tarsongon tu luat Lumban. Jadi olo do songon tarsongon tano parserahan on nama rumang ni angka pangisi ni di luat i. Jadi sialabane i ma dongan saulaon do na manjalo, dongan sapunguanna manang hahaanggina. Dung i paopathon pangihut-ihut manang pangirik-irik. Boasa didok pangihut-ihut, pangirik-irik? Na mangalap angkang ni siboru muli on do molo pangihut-ihut, pangirik-irik. Hela ni parboru i do pangirik-irik. Dilului anggina. Jadi diirik-irik do, diihut-ihut do, tu dia do laho anggina. Alana tontu molo so mulak anggina, tusi do parjolo dipaboa simatuana, ndang mulak anggim ninna, ingkon luluanna do on. Jadi on do sijalo upa pangirik-irik manang pangihut-ihut molo ro ulaon manuruk-nuruk do manang ulaon marhata sinamot na manungkun utang. Jadi ingkon boi do antong bedahononta, dia do marhata sinamot na manungkun utang, dia do marhata sinamot na marpudun saut. Tontu sian hasimpulan i boi do taboto, nunga tangkas hudok, molo manungkun utang i ma na nunga diloas siboru muli. Marhata sinamot manungkun utang, tarutang, alai nunga parjolo boi pudi adong ma utang ni paranak tu parboru. I do asa jolo dibaen uhum i pe asa boi marhata, dilanjuthon angka pangkataion. Saleleng so dilean dope on, ndang boi dope udutanna pangkataion. Alani do molo songon marhata sinamot manungkun utang, molo ro pihak paranak, ndang boi dohonon dos roha, jolo dinangnang asa inungnung, manang jolo inungnung na asa jolo inangnang. Na pasti ingkon jolo mangkatai do i pe asa boi diuduti angka marsipanganon. Jadi jolo dinungnung do asa inangnang, jolo disungkun do asa dipangan. Nanget-nanget ma disungkun, i do arti ni dinangnang, dinungnung, nanget-nanget disungkun. Jolo diparsaulihon sipanganon i manang i pe asa disungkun. I do artina jolo dinangnang asa inungnung. Jolo marsipanganon dung i nanget-nanget ma annon disungkun. I do nangnang, nanget-nanget, i do arti ni hata pandohan i. Jadi taringot tu teknis-teknis ni na mangkatai molo marhata sinamot, olo do jotjot pinaihut-ihut muse. Dung parjolo disise raja panise, dung dialusi raja pangalusi, dung i ditangkasi panggabean parhorasan i muse ditangkasi raja panise panungkun, dung maralus, olo do alus ni raja pangalusi gabe didok di na ro hami, tarsongon on ma isarana didok, molo binuat bulu godang, denggan ma i antong baen hite-hite, molo dung magodang ianakhon, denggan ma i antong marhot ripe, di ndang magodang ianakhon nami, raja nami, ro ma hami di partingkian on laho manungkun utang. Molo ninna i na diluahon do i, molo na marpudun saut do dialap denggan, ndang dohonon antong, ro ma hami manungkun sinamot ni boru ni raja i. Jala molo dung maralus songon i, jotjot do pande hata ni parboru, hurang gabe songon na maol pajumpang mata ni ihan tu mata ni dotong. Dung dipaboa marhata sinamot na marpudun saut manang marhata sinamot na manungkun utang, gabe sahat tu tulang ni suhut parboru on dipangido angka hata padarion. Sasintongna da, molo didok andorang so dihatahon paranak dope songon bohi ni sinamot siboru muli, rambu pinungu do manang rambu pinudun, manang sinamot na gok marsitariparan. Na sitangkasan ni parhata ni parboru i ma suhi sampang na opat. Boha, olo do sisada panjaloan, sisahali manombahon paranak di sinamot ni na laho parumaenna, olo do sisada panjaloan natoras ni siboru muli dohot suhi sampang na opat. I do tong. Jadi molo tudos-tudos ni bohi ni sinamot, rambu pinungu, rambu pinudun, jotjot do on gabe songon na bumerang di hami angka naposo. Didok rambu pinudun sarupa songon, molo sasintongna molo digoari rambu pinudun, i ma sitombol. Alana Tolu do goar ni bohi ni sinamot na masa di adat sihabatahon doruna. Sinamot na gok marsitariparan, i ma na martubu. Sinamot rambu pinungu, sinamot rambu pinudun. Molo pinudun artina dipalit, tarsongon bonang manulu, bonang manalu, na dipiu, na dipulos. Jala sian rambu diulos do tudusan i. Tarsongon on ma isarana, molo digoari sinamot na gok marsitariparan, ndang pungu. Pulik-pulik do nantong. Jadi pulik do panjaloan ni natoras sipangoli, pulik do pasahaton ni paranak sinamot ni na laho parumaenna tu natoras, pulik do nang tu suhi sampang na opatna. Tarsongon i ma, on ma na nidokna sinamot na gok marsitariparan. Jadi molo rambu pinungu, on ma muse amang inang. Diikat do on. Diikat rambu pinungu, berarti sada panjaloan, dipartudushon tu rambu niulos do. Jadi molo rambu pinudun, on ma na hona palit. Jadi dipulos do on, tarsongon bonang manulu. Hibul, tombol. Jadi rambu pinudun do sinamot sitombol. Molo sitombol, na pasti mata ni ulaonna dialap jual. Jadi i do bedana. Tolu on. Jadi sian rumang niulos pe, sai molo songon sinamot na gok marsitariparan, tontu angka ulos songon ulos pinunsaan, ulos ragi idup, angka naung martohonan, manang molo ulos sadun pe angka naung marsimata. Tusi do tudusanna. Jadi na songon i mata ni ulaon, mata ni ulaon ninna. Ditaruh jual, dialap jual, tudos do i songon mata. Jadi molo bohi ni sinamot, tolu do ruhut ni siadat sihabatahonta. Sinamot na gok marsitariparan, i ma na digoari martubu, pulik do panjaloan ni natoras ni siboru muli, pulik do tu suhi sampang na opat. Jadi molo suhi sampang na opat ni parboru, i ma sijalo bara, bapatua manang bapauda ni siboru muli, hulahula ni parboru, i ma tulang ni siboru muli, ndang tulang ni paranak, tulang ni siboru muli, simolohon, iboto ni siboru muli, boru, i ma angkang ni siboru muli, alai ala patrilineal do. Sian ama do na gabe andor sipaihutihut, ditarombo do angka di partuturon molo di hita Batak, nang songon i angka di ruhut ni adat i. Jadi sijalo papariban ma digoari. Jadi molo suhi ni ampang na opat ni paranak, i ma pamarai, on ma nidok pangabarai, pangalap. Dung i sunti ampang. Jadi molo sunti ampang, molo anak buhabaju somalna namboru ni sipangoli. Alai molo nunga adong ibotona, namboru, iboto ni sipangoli, i ma sunti ampang. Jadi dung i simanggokhon, haha ni pangoli. Molo so adong haha ni sipangoli dope, boi do sian anak ni bapatuana, boi do sian anak ni bapatuana, sian ama martinodohon manang ompuna martinodohon. Dung i boru, iboto ni sipangoli. Molo sunti ampang dibaen namboru ni sipangoli, tontu boru ibotona. Molo so adong ibotona, boi do tong sian todoan sada, ndang adong sian todoan sada, todoan dua manang todoan tolu. Jadi molo didok todoan sada, saama, satulang dope tong. Molo todoan dua, ama na martinodohon, molo todoan tolu, ompu na martinodohon. Tarsongon i do ruhut ni adat sihabatahon i. Jadi songon i ma jo, songon pangantusion saotik sian au marga Gultom. Jadi molo tung adong pe na hurang lobi di angka hatoranganki, denggan ma dituturi raja panuturi marhite kolom komentar, asa boi gabe sirimangan jala siondolhonon, sipeopon hata i tu joloan ni ari on, asa unang gabe lilu do hami angka sundut na umposo. Songon i ma na boi saotik pinaandar, dung i muse adong ma binaen songon pandapot angka tu video-video tu na mangihut tu ari angka naeng ro. Horas ma di hita bangso Batak na sangap i. Syalom.